Mi mamá tiene diabetes y yo soy quien cocina en casa. Durante meses preparé 2 comidas distintas, una para ella y otra para el resto de la familia, hasta que descubrí que podía hacer una sola receta que todos disfrutaran y que además le mantuviera el azúcar estable. Esa noche ella se sirvió 2 veces y me dijo que hacía meses no comía tan rico. Desde ese día la mesa dejó de ser un problema y se volvió un momento que todos esperamos. Si cocinas para alguien con diabetes y quieres dejar de complicarte, tengo más de 120 recetas que funcionan para toda la familia. Escribe la palabra recetario en los comentarios o ve al link de mi perfil y te doy todos los detalles.